Good morning أول. How are you? How are you first grade? Are you okay? Are you fine? Okay. هلا احنا بدنا نحل التمرين اللي عندنا هون. بيحكي لنا وين؟ عن ال animals، عن الحيوانات. نبدا مع بعض نحل يا miss. What's wrong؟ ايش في؟ Are you scared? Yes I am. The cat is angry. وين ال cat الغاضبة؟ اللي هي عندك في A. ننتقل number 2. Look, it's a big spider. What's big spider? اللي هو عنكبوت. Don't worry, it's okay. What is spider? هيو. Number C. What's wrong? Look, it's a frog. It's scared. What's a frog? Frog ضفدع. وصلنا مع مين؟ مع صورة ال frog. Okay، بدنا نكمل ايش في عنا هلا؟ ال conversation. What's wrong Alex؟ ايش في أليكس؟ I'm scared. I'm scared. Why؟ ليش؟ Look, it's a big lion. هيو في عندي big lion، أسد كبير. It's a big. Don't worry، ما تخاف. Don't worry. بدي أكتب هون. Don't worry. It's okay. What's wrong? Tom, are you scared? أنت خائف؟ Yes, I am. Number 5. Why? لماذا؟ Look, it's a tiger. إيش في عندهم؟ Tiger. Don't worry, it's okay. يعني ما تخاف. هذا التمرين مش داخل. هذا التمرين مو داخل. هلا إيش بدنا نحل مع بعض هون في التمرين اللي هون عندنا في ال workbook؟ بدنا نكمل البازل الموجود عندنا وين؟ هون. نبدأ. Look, a spider. I'm scared. No. We hot. We إيش؟ We aren't. We aren't hot. We are cold. هم تسأل بجاوب yes I am. شو بدي أسأل؟ Are you tired? Yes I am. Cakes. I am hungry. A baby cat. إيش ال baby cat شو بسميها؟ Is a kitten. قطة صغيرة. They are not sad. هي مش سعيد، مش حزينة. They're tired. إيش اختصارها هون؟ They are tired. A small green animals is حيوان صغير. إيش هو عنا؟ Is a frog. Okay أول. Okay miss. Okay أول نفتح كتابنا طبعا نكمل. عندك ال review المراجعة. بدنا نوصل أول إشي كل شخص مع صورته. بدنا نوصل كل شخص من ال family من العائلة مع مين؟ مع صورته. Okay؟ هذا واجب انت بدك تحله لحالك. هلا number 2 number 3. Find the things in picture in activity 1 right. كل وحدة ايش نوصلها لمين؟ نستخدم الضوائر الموجودة عندك هون نعرف لمين. نشوف ال hat اللي لونها blue. ايش مالها ال hat اللي لونها blue؟ ايش بحكي عنها؟ Yes بحكي that's her hat. هاي قبعة that's بعيدة عني. That's her hat. ايش رح اكتب انا؟ That's her hat. That's her، هاي قبعته. That's her hat. Book برضو بعيد عني، شو بحكي؟ That's her book. هاد إلها. That's her book، هاد إلها. هلا ال book لونه yellow، إيش بحكي عنه؟ This is his book. هذا كتابك، هيو ماسكه. بحكي this is his book. ال bag اللي هون that's her bag. That's هاي ماسكة، ايش بحكي؟ That's her bag. That's her bag. ماشي miss. هلا ننتقل للتمرين اللي عندك هون. كمان هذا عندك واجب حله. Dog, fig, log, frog, wig. ايش ماله؟ واجب. Okay يا اول، يعطيك الف عافية.